Office Force standında Yusuf Bey ile beraberiz. E-mailinglerimizde belirtmiştik, bir hard disk imha makinesi getiriyor Yusuf Beyler. Bununla ilgili bir bilgi alalım sizden. Tabii, memnuniyetle. Makinemiz 2,5'luk ve 3,5'luk hard diskleri imha edebilecek güvenli, rakipsiz bir makine. Evet. Burada benim aklıma şey geldi. Hani güvenli mi? Bu imha sırasında insanlar zarar görebilir mi? Çünkü ciddi anlamda videodan da göreceğiniz gibi küçük parçalara ayırıyor hard diski. Bizim hard disk imhasında da, diğer satmış olduğumuz imha makinelerinde de birinci önceliğimiz kullanıcı güvenliği. Evet. İkinci önceliğimiz de imhanın tamamen bir daha erişilemeyecek şekilde yapılması. Makinenin az sonra uygulama sırasında göstereceğimiz şekilde kapakları kapatılmadan, sensörleri tamamen kapanmadan aktive olma şansı yok. Dolayısıyla evet, son derece güvenli. Bir şey daha soracağım. Web sitemizden gördüğüm kadarıyla hard disk imha sırasında kullanıcının ve imha edilen hard diskin kayıtlarının da tutulabildiği opsiyonel olarak belirtilmişti. Doğru söylüyorsunuz. Kesinlikle bu makinemizin bu kayıt yapmayan modeli, evet, buna opsiyonel olarak hem kullanıcının imha ederkenki görüntüsünü, evet, hem 2,5'luk ve 3,5'luk bölümlerde aynı anda imha sırasında videoların çekilmesi ve son olarak da hard diskin çöp kutusuna imha parçacıklarının düşerkenki çekilmesi suretiyle bir imhanın tamamen güvenli ve gerçekleştirilmiş bir şekilde tamamen erdiğini kayıt altına alıp sonra bunu USB ile ya da bir hariciyle cihazdan alabiliyorsunuz. Bir sorum daha olacak. Siz hard disk imha hizmeti veriyor musunuz? Yoksa sadece cihaz mı satıyorsunuz? Bizim bu ürünümüz zaten kurumsal evet, yerler için geçerli. Valla bizim böyle bir hizmetimiz yok. Evet. Böyle bir hizmetimiz yok. Zira biz ürün satışı ve servisine odaklıyız. Fakat evet, şunu söyleyebilirim. Bu bazıları için bir iş modeli olabilir. Tabii bakın şöyle, hem iş modeli olabilir hem de bazı meslek örgütleri kendileri alıp kendi meslek mensupları için bu hizmeti verebilirler. Evet. Ama bundaki asıl amacımız şu: sizin bir bankanın, yani bir kurumun içerisindeki şubelerinizdeki bilgisayarların hard diskleri bir daha kullanılamaz hale geldiğinde bunları hurdacıya vermeden önce evet, siz muhakkak bir imha edin. Evet. Zira sonra birileri bunu alabilir. Doğru. Alabilir. Yani o bakımdan güzel bir cihaz. Kesinlikle. Yani ilgi alakada anladığım kadarıyla güzel. Evet. Hayırlı fuarlar diliyorum. Çok teşekkür ederiz ilginize. Çok sağ olun.